La panthère nébuleuse est l'une des créatures les plus insaisissables de la nature. Gracieuse et mystérieuse, elle parcourt les forêts denses d'Asie du Sud-Est. Avec ses magnifiques taches nuageuses et sa puissante musculature, c'est une véritable merveille de l'évolution. Malgré sa beauté, on l'aperçoit rarement, ce qui en fait une véritable énigme du règne animal. Ces grimpeurs agiles peuvent descendre des arbres, la tête la première, et sauter des distances impressionnantes. Malheureusement, leur nombre diminue en raison de la perte d'habitat et du braconnage. Mais les efforts de conservation donnent de l'espoir pour l'avenir de cette majestueuse créature. Abonnez-vous pour explorer avec nous d'autres merveilles de ce monde. À bientôt les amis.